Way birayê min ê delalî, ma yê ewro hemam ser o. No verî tîya şima vîr yeno, turîstîk otel bi. Paga ey, na o rijîya, paga ey nika karda park. Ma embaz Mehmet Alî het no îhale giroto, taşeronîna ci girota. Ez qayîl o pa qisey bikirî. Ma yê Çermik de ve hemama ser o. Bo na camîya ma qarşı Grand Park Otel esto. He. Ondan sonra nê xebatkarê ma emelê giroyenê tîya. Vejî ez bol ewro şa bîyo, bol keyfê ma ame. Peki Mehmet Alî, bira, etîya, no park xo weş bo înşallah. Peki tîya dola aswanî, yanî yüzme havuzu de bibo, çinê bo? Vallahi a proje nêzano yanî, xebera mi çin a, proje esta çin a, ya ma alakası yok yanî. Ama sadece park işi kenê. He, park işi kenê. He, qaymeqamî ra mi pars kerd, park. Eyva ma ja proje virazim, ja kem park. Huruna turîstîk otelî ma kem park, ama va, mi va mi ci rica kerd, ma ju dola aswan yanî, qeçkarê yüzme havuzu virazê se bol me, va ez virazî. Va proje çin ya, ma dekme. Va ez dekirî yanî. Nêzano, înşallah bena ci. Bol bî weş, bol keyfê ma ame. Peki no. Daha nêqedîya, daha ağaçlandırmayı ci esto, nê rayê ci de pêro virazîyê. Ya, komutan. Allah razî bo. Ya. He, tîya çiçî, tîya çiçî çiçî esto mesela? Parkê de weş o. He, he, embazim, merhaba. Merhaba. He, merhaba. He. Eserê belediye başkanı yo. Tamam. Ey, nêzano, o da weş mi înşallah. Tahminen çiqas para proje çiqas para? 5 milyonî pey ra. 5 milyon pey zî, tamam. Ez vîno gengoley viraştê, ê zî virazîyêne ke ca park bo, ne ke? He. Ya, ti vaj salıncak, tirkî vanê gengole. Nê ke ma senî kamelyayê. Nê kamelyayê, nê parkê. Ti tîya sadece kancû kar kenê? Parke. Parke şî keno. Parke kenê. Evet. Ama o Çermik de to bolca parke kard. Evet, doğru. Tamam. Nika Çermik de çarşî zî îyê. Ma belediye. Sıyê naîkî virazenê, o ayrı jo taşeron ne ke? O ayrı, o îhale diye. He. Ma belediye ra xebetîyenê. Şima belediye ra xebetîyenê. Yanî ê îhale giroto ya ayrı yê? Yo, îhale giroto. Hı hı. Peki o karşıya o kepçe ê kamî yo? O belediye rê gurenê, ê virazenê. Belediye, o ê müteahhit yo, ha? Nê belediye yo. Ê belediye yo. Yanî kepçe kiralık, o belediye rê gurenê yo. Ha, belediye, tamam, hoca, arazi maşallah hewr. Tîya çend dönüm yo tahminen? Valla tahmin qalê 30 kenê ya, 30 dönüm. 30 dönüm, maşallah. Ya tîya balcayî rona ez se mana ez werda parayî. Ama tîya park, tîya serê hemamo, weş, weş, jew turîstarî weş beno ca weş. Qarşuwacê hastane o, mesela tîya boy camî, hastane. Hı hı. Ey pey de heme. Hı hı. Hema belediye wa ne ka, pey hema belediye ya. Yo pey, yo pey hema belediye ya. Bo tîya tabî otelî, bütün otelan jî awa germ esta, vano qay otelî, o pey Qara Mehmed Axa Hacî, ê jî çî viraşta. Yanî dol viraşta, havuz, yanî awa germin a, Grand Park jî viraşta. Vano qay tîya ra aw bar helîna mi jî neke, awa germin. Aynen. Hı hı. Hı hı. Barca. Hanefî. Tamam. Hanefî. He. Peki tahminen tîya verî çend rojo başle kerd no înşaat? Vallahi no, yanî mi bi xo no 40 rojo başle kerdo. Tamam. Evet. O, yanî îşê mi heftê 10 roj qedîyeno. Qedîyeno. He. Peki tahminen tîya çi mehel biqedîyo? Yanî qedîyeno ya. Menge, yanî, 40 roj qedîyeno. O son tarîx, sınır tarîx çi mehel o? Tahminen çi mehel teslîmî kirî yanî mecburen? Vallahi ez, çîyê mi nîyo ya, nêzano yanî. Ti vanî 40 roj qedîyeno. Tarîx nêzano çi mehel o. Yalnız ê min 10 roj qedîyeno îşê mi. Qedîyeno, 40 roj na tepîya. Daha ağaçlandırma esto. Darî nan ro, ha. Darî dorenê, ondan sonra çim do bikarêyo. Hı hı. Zaten awa ci onca o yanî, altyapı ci qedîya o. Dolê zî virazîya vano, qay aw nêbo sey mi şelale. Dîna mengê anca biqedîyo. Hı hı. Evet. Ya tabii ki turîstî yenê tîya îstirahat kenê. Tîya belkî futbol, spor sahası jî bibe, yanî voleybol, basketbol belkî. Ya şu anda taba şino ayda. Ama proje kes bibîno daha rind fehm keno. Ma proje hona ma nêdîya. Doğru. Ama bol çî weş o, weş ayseno. Weş o maşallah. No kinarê jî mekteb esto herhalde. Evet. Mekteb. Tirkî vanê Hamambaşı Okulu, Grand Park o. Evet. Van xeyr o sıra hemam, peki berxudar bê, Allah razî bê. Allah razî bo, teşekkür. Manayê to jî war berxudar bê. He, tamam. Bol bî weş. O qarşıya xestexano. He. Xestexane. He? Ti kotî ra ya? Ez Kilan ra. Kilan, serçavê mi. Xestexane tahminen ne zaman biter? Hastane bu tahminen 2023, dördüncü ay, beşinci ayda biter herhalde. Yani son tarih o. Geçer. Son tarih o yani. Evet. İnşallah, ben de öyle zannediyorum. Ya kabası bitmiş, kaba inşaat bitmiş. Şey bitmiş. Ya sıva kalmış, elektrik tesisatı falan herhalde. Belki doğalgaz çekilecek. Evet. Evet, yani. Valla memlekette güzel gelişmeler var. Hepsinden de başkanımızdan. He, belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Ona destek olan valimizden. Yani ilçemiz hakikaten gelişiyor, güzelleşiyor. Tabii bunu görenler görüyor. Görmek istemeyenler gizlemeye çalışıyor ya da yalanlamaya çalışıyor ama bu kamera yalan söylemez. İşte görüyor. İşte hastane, devlet hastanesi, 70 kişilik devlet hastanesi orada görünüyor. Hazır. Hazır. İşte turistik otelin yıkıldıktan sonraki park haline dönüşü görünüyor. Proje onaylanmış. 5 milyon üzerinde bir proje. Kaplıcaya gelen yabancılar, turistler ve yerli yabancılar burada dinlenecekler, çoluk çocuğuyla eğlenecekler. Güzel bir şey olacak. Yani ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta bu işçi arkadaşlarımıza. Sağ olun. Herkesi bekleriz. He. Allah razı olsun. Sağ olun. Senden de Allah razı olsun. Sağ olun. Kolay gelsin.